Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Gom fagole fel kuno bái ókkol, onora beggún aram asó buli acá gorir. Alhamdulillah, añí aram así. Tó báiyain, beca beci ocántir hóbor, ar Rohingyattu cántir hóbor nái. Kintu din bodin ocántir hóbor. Eçé Mog bagi terrorist ókkole Rohingyare hótom goríbolla plan goitté, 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 yare fuzur ke Muhammod diya plan goródde. Kibábe Rohingya ónore bodnam kene duniyar muúntu felaiyum, Rohingya iín hondilla hóraf de nan duniyar muúntu zahir goríbolla Mog bagi terrorist óiya ke Muhammode ki ókkol dóijje. Ítarar party ókkolore thiañ di diyóre eçé ziín Samma ókkol, Hindu ókkol Bangladecót asé ítarare thiañ foicá di diyóre ke Muhammode oindara dibolla ya plan íba cúru goijjé. E terrorist iíne Rohingya loiyóre bicí bát hóra lage de bout bosór agolota. Aró Rohingyar báiyain, hodún obuz báiyainne e Mog bagir plan iínore dóri no fariyóre, e zat kuzak koum iínore ódode sabot diyat asé din bodin. ICC kuthor modde ódde Rohingya nam diyóre, Rohingya kuwalaiyóre, terrorist Mog bagi iíne Rohingya kuwalaiyóre, mane iín Rohingya iínore Mog bagi zulum goijjé de no, military zulum goijjé de no. Tara go tara ki gorí félaiyé de, dec sári ere age de tara. Mog bagire de military ki goríbolla, bodnam fárabolla buli hoiyóre. Ei iín óile Mog bagi terrorist, iín óile bicí furana ducmon añárar. Rohingyattu iínor matár modde gólai rakón za. Iín añárar bicí baf dada dinor ducmon. E ducmon iínottú basibólla ar sár mottú life or modde añárattú ki gorá foribó na matár demakor modde liya foribó. Añárar ziín kafer ókkol asé, Buddhist ókkol asé, iín óile añárar asól ducmon ókkol. Iín honódin añárar loi ek no óibo. Iín zetodin foijjonto jahannamor garamot 20 zon, 30 zon dóri ek garamot 20 zon, 30 zon zetodin di no fari, etodin foijjonto ítara Arkan zobittún óilettó no, ítara háyator modde Rohingya loi gom óito no, ek óito no. Kintu mukor muúntu ki dibo ítara hár kisimma miça miça hotá ókkol hoibo. Iínottún ítara fánottú añárattú basi táka foribó. Beng háde cúor háde zati iínore añárattú sáf gorí féla foribó. Kolimar fotaka urabolla Arkanottú, ar cúnar Arkanore no fak gorí féla, untú fak goríbolla, rokto diyóre fak goríbolla, fottí ebbán telfal bacáttú niliyóre Arkan zobin mukoliba buli acá gorir. Tar hotá óile eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.